Sí. A ver, aquí mismo de los tres se reacciona bien, así la guapa, sí. Se le da la pieza para que se salga y la quita el rey. Bueno, en el piso está pidiendo la sustitución Muñoz. Si algo le faltaba a esta película de dar una intención, está la salida de uno de los jugadores de mayor regularidad por su efectividad defensiva, no solo en ese partido, sino en el campeonato general. Sí, vamos a hablar de velocidad de gravedad, seguramente debe haber un calambre, una contractura muscular, estamos hablando de que estamos llegando al minuto 117, ha hecho un gran esfuerzo de Urqué, ha ganado muchos juegos, ha retrocedido a defender el paso grande, está neutralizado por el momento, al Ecuador que ya no está dejando el juego, el buen delantero suizo, se viene a echar Rivera con características similares, a jugar los últimos minutos, 1, 2, como mucho 3, esto me parece que se va a los penales. Ahí está, está anunciando la